Terus banyak kaitannya, hekap bisnis kaitannya, hekap ya pri sewi family bagi. Sungguh bunyi amca yo tangga kai kebang mah Phalnok kotor naithok building Chini Tiprasa amca ni bazar rok kai asung naithok kai siapa tabuk sai tu gitu Chini Tiprasa amca ni Phalnok rok nobo tebo naithok khlainani te Chini kebang mah Tiprasa amca Bising romdi ompi rogo hindi ni Khwlainani rogo Nukya Chini Tiprasa ni amca himpano Phalnai hingke bunyi borok Fia tini oja Khumulwngo serai Chini Tiprasa Joto Phalnok te tini hai jus dukan oja Khulokgwi mani bagi taku polito hambai rio te thinango botebo bini business kaham khlai hai sudo simia nangkai tebo kebang jagao bormura rogo जों आगरनि बेन आगरतला रग फानो बिनि दुकान Khuloknani bagi bosai tukthung amunu sungnayo te joto lukurokno koinai जों o dukanni haina Coca-Cola fruity hekaba Fanta rok amhai kobangma juice phatarni chemical by use khaijagi je phalmani nungmani slai Chini oro srai je pholni direct juice khaiya koi je karimani amunu nungkhang kaino belai janai haini bagi joto Tiprasa juice box faidani bagi faidani bagi joto no koi jabo hambai